不过有中文化就是好了，对不对？啊靠！我是被浸在水中哦。Wake up, Fred. 这些小胡子看起来好坏啊！Giving up the ghost now, didn't we? Fancy enough a rant? 啊，靠呀！游戏一开始就是一个衰鬼之类的吗？小胡子 play， 小胡子1886，为什么大家都是留那种小胡子啊？是那个时候流行的吗？男人就是要留个小胡子。没，这些都是英国人吗？这是在伦敦是不是？而且这个游戏有上加黑边，你没有发现吗？我讨厌哦，我超讨厌黑边的，黑边在我心里有阴影啊。那个什么灵什么入侵的。啊，这是我啦！啊，我也是个小胡子嘛，搞来搞去，大家都是小胡子嘛。一日骑士。I don't think he's gonna last much longer. Come on now, just a few more steps. 哇、哦，好烦哦，这些人。Here we go again. You're about ready. These things take time. Put him back here. 好 ，OK 按的 ，OK 按的。Why you little shit？ 哇，我这么屌啊！换你了，妈的！你来吃吃看脏水的味道。不是，不是。三角形。感觉有很多 QTE 要按呢、欸，我不太喜欢 QTE 啊 ，QTE 系统有的时候很烦的、欸。观察四周，
哦，有没有宝可以捡呢、啊？哦，啊、哦，好难走啊！这种行球的椅子下面还有一个洞、欸，哎，是用来踢蛋用的吗？我的，现在是非常虚弱的状态。妈的，被两个鸟人虐待。啊，还有其他看守。我应该可以穿那两个看守的衣服，这样子来伪装一下，对不对？可是他好像没有叫我这样做。我不知道去哪里了，不能开啊！我好像大猩猩哦！我靠！卡住了，快走啊，猩猩！我不知道黑边有没有什么意义啊？人家是说这样比较有电影效果。好多人死在那个笼子里。哦，武器有子弹吗？检查物品。一发都没有。我的运气真够死的，这些东西应该可以拿来当武器吧，对不对？好像有一只小刀类的东西。敲锁。如果我玩垂死之光也能把锁这样敲开，那不知道该有多好。这才是真正开锁的方法才对，不是吗？在那种僵尸横行的世界，我还要拿开锁器在慢慢那边撸，跟北七一样。然后我们从动画一开始到现在过了十分钟，主角那个啊啊啊，这、啊、声音喘息不断。他喘息的声音为什么不能小稍微小声一点？就算这一章过完，我觉得他那个声音也会留在我脑袋中啊。他们在打什么？怪物吗？好像是怪物哎、欸。门、武器，随便呢、啊。加油啊，小胡子，怎么越走越慢啊？我这边都不能跑了。哎呦，来了 ！Hands up. All right, mates. Word. Inside. Close them.里面没子弹，对不对？真实世界是可以这样子了。如果我们玩的是 H1Z1 就不行了，人家才不管你有没有子弹。Convict everyone's talking about.
There's only one way out of here. Walking Dead, that's what you are. 我不能揍他吗？ Left those catacombs. Shut your mouth. Fair enough. Fair enough. It's your funeral, not mine. 死人最大。 他们连自己人都打，江三小，这边好像可以抢得过来，但是我按得不够快，对不对？那个家伙都已经中弹了。 安心上路！啊！快跑 ！Give yourself up, Monsieur. My next shot will not be a warning. Out here, we had a gunshot. Hurry, this way, this way. 哦？哎，为什么放我走？ 完蛋！啊，我的名字叫加拉哈特，原来如此。 Raise your hands! Hands up! 不要嘞 ！Pray! Don't do this! 三角形。 Hands on your head! You have betrayed our order! No one may escape the penalty. 我都不知道我犯了什么罪。 Chancellor, I'm as good as dead already. Galahad! 所以说故事是以倒叙法来演的，应该是啊，因为我不知道我犯了什么罪，一出来就已经被人家浸在水里面吃粪水。 有人说他是圣殿骑士哦，加拉哈特，马拉地瓜加拉哈特。Galahad, acknowledge this is command. Arrange your personal. Enjoying a stroll in the park, are we? Nothing quite like a chilly London morning to stimulate the senses. 第一章终身骑士啊，序章过了啦。哇，我后面那把什么好大一只哦，枪吗 ？What are our directives? Rendezvous at the United India House with a grain and contain. 一个月后我会被押入大牢。<笑>我已经知道后面会怎么样了。这样子，找到联合印度公司，哪里啊？按住。哦。L2就是瞄准的意思啊。好。 Yes, Essex M2 Falchion. Good. The Falchion secondary ordnance should help. 我在检视什么的？这个检视东西的方法看起来好像在玩 CS:GO。 Understood. Are you joining us? I have a small matter to attend to. 有点像葛雷夫，葛雷夫比较肥啊。这个小胡子看起来比较帅。干嘛要跳下去哦？哦，没有。
游戏中听得到声音啊，人声、马声、车声的样子，但是看不到人，不像那个霸革命呢。不过这样感觉是不是比较好啊？无谓的 NPC 太多了，根本吃效能用的啊。哟，这是英国的娃娃吗？很奇怪，每个国家都有自己的娃娃的样子，没错，但是怎么都看起来这么诡异啊？日本的很诡异，外国的也诡异。英格拉因，啊，上有指示哦，哦，任务提示是他吗 ？Morning， 大家都是小胡子。游戏的细节感觉好棒哦！这写什么东西啊？他那张照片让我想到。Good day, sir.有那个跟尸体合照的，就是说你家人还是什么朋友死掉，对不对？然后你跟他的尸体合照，好像有这种有趣的事情，不知道有不有趣啊？我不知道啊。啊，门在那边啊，在家里不能跑啊。什么？谁在那边 fuck 啊 fuck 啊？按 option 可以听录音。等一下，这什么东西？档案库吗？亚瑟王之死。It befell in the days of Uther Pendragon. 哎哎，有语音啊。And so reigned that there was a mighty duke in Cornwall that held war against him long time.And the Duke was called the Duke of. 我们快速看一次啦，自己看啊，不要听他念完，这样好像有点久。Charging him to bring his wife with him, for she was called a fair lady. 所以这是一个存在着圣光的世界哦。I'm on my way down to the street. Acknowledge. Ladies and gentlemen, we kindly request that you proceed with the invocation by the.有门不走，要用跳的。身上带这么重的东西，都不怕直接就落在地上吗？摔成一坨屎了。跳啊！刚刚都义无反顾的直接跳了，为什么现在还要等 ？Galahad, the Grey, any word from Lafayette? Negative. 往哪里走啊 ？Negative. He's probably off somewhere gallivanting. Being well. 搬垃圾桶啊，不对。I know your concerns, but trust me, he's a good lad. Did you say so? In any case, I have no time to look for him. I'm assigning the last few constables to their posts.我在这边还是不能跑，是我按键坏掉还是怎么样？我们看起来科技很发达，是因为架空世界的关系啊。实际上没有这种装备，好不好？啊，有路人嘛，是哟。这家伙怎么了？气喘病发作。这个应该是城市中的警察。Yes, Constable, that is clearly the case. 他没办法呼吸吗？是的，警官。他有气喘病。你真是医生吗？路人说的话好像是完全没有翻译的，虽然是中文版的、啊。什么鬼啊？
这个酒瓶看起来有非常不同凡响的历史。看看这个雕刻，看看它反光的那一面，太美了！我还以为可以干走不行。我应该是一个正义之士才对啊。而且从第一章开始我就一直在走路，到底要走到什么时候？See that you cordon off the entire district and do it quietly. How did you arrive here so quickly? 关你屁事。Skill, love. Skill. I must admit, you do move fast for a man of your age. 为什么我要被人家开玩笑 ？My lord, this damsel would never be so callous as to do such a thing. Sure is he? Would you ever? 他就是英格莱因哦。英格莱因哦 ，Who are the marks？ 因什么因呢 ？Bedlamites running amok. Percival thinks it could be a rebel plot. 死魔杀，零一四六，绞杀才对吧 ？In his day， 谢谢你的订阅。You're still pretty good, but I'm better. Yes, ma'am. Hey, Graham, come in. 好，英格莱因。Acknowledge Percival.Multiple escapees spotted at the east entrance of the United India Underground Station. Intercept with caution. Understood. Come on, Gray. Let's move. 我的名字到底叫什么啊？好，四个字我感觉有点难记。加拉哈特吗？葛雷·加拉哈特。队友头上有指标了，注意哦。这房子应该是不用进去，对不对？Woman's fashion， 女人的流行，服装店，啊，可以跑了啊，终于啊，谢谢。I heard rumors of rebels. 跟着英格英。他们在警戒什么 ？Don't let anyone else through. Sure you don't need help, love. Do you mean a strong man to take control of things?That's right. Just stay out of our way. I'll take for you to get shot by mistake. 这女人好讨厌。The usual trigger-happy mercenaries. The United India Company prefers its minions enthusiastic. The last thing we need is a band of hired guns causing more havoc. I've told them to remain on lockdown. 2 就是拉近距离了。L1 什么 ？L1 没有东西。耶耶！不要等我到了，他们再逃出来。里面一定有出现什么东西，对不对？哥吉拉一只。等一下，这边有东西可以找吗？游戏中好像有收集要素，是不是？还是没有？算了，管他的。小胡子不在意这些。靠，是上楼梯的时候不能哦，可以跑。Galahad, take cover. 还枪啊？我们枪这么大把，还怕他一把小枪？装备武器。然后嘞 ，L2 射击。What the fuck, man？ 我可以不瞄准直接打哎。Target down. 我装子弹。去死啦 ！We're clear. Move up. We clear. We clear. You there? 左轮。哎，等一下，我可以直接换敌人的东西。哎。哦。我们不是打怪物，我们是打犯人而已哦。Get out of here. Find some weapons. You two, get your asses over here. I need help. Come on, go. 哎，说的没错啊，为什么不用大枪啊 ？Let's go, you bloody bastards. A rifle would be more appropriate. Escapees down. Shit. Shit. More escapees coming from the alley. Someone heading for the atrium. Wahoo!
主角可以承受多少子弹呢？哎，等一下有子弹。Enemy down. Street clear. There are more in the courtyard. 让我先收一下子弹，谢谢。哎，不对，不对，不对。没有子弹啊，这些家伙。It's up the stairs. 哦，一枪爆头碎。喂，看，这枪都打到。谁打我啊？我死了。哇，他拿大枪了，好帅哦。Down. 我觉得滚轮的速度好像有点快，我是不是应该调慢一点啊？算了，游戏中的队友应该是有作用的，对不对？阿小，哎，我刚刚有东西可以按呢、欸，不要不要，队友会一直跟你。看你的位置，然后换自己的掩护点了、啊，算是一个掩护的 AI 系统。妈的，浪费子弹了！怎么进去啊？They've locked the door. 空门啊，女人。I can hear more commotion inside. 又剑又大枪，哦，碎哦。Hurry, more bedlamites inside. 空门吗？不对。L one， 哎，我刚按，啊、哦，我刚没有按 L one 啊，靠腰，突然来个 QTE， 没办法反应。L one， 阿万，阿万是一个非杀伤性的攻击啊！原来如此啊，人质没有事啊。不要了，先用小枪好了。Is he? What the fuck? Are you right? Damn it! 什么东西啊？小姐，你在喝什么？跟我讲一下吧，我是新手哎、欸啊。好多罪犯。God, it's slaughtering them. Ready? Just get rid of this scum. Smoke grenades. Right. 怎么用啊？然后嘞 ？Smoke out! For fuck's sake! All right.Let's go. Escapee down. This 边该绕得过去吧。What the fuck, man? What the fuck? 我在这个游戏中的准度应该会很差，就像我在玩《最后生还者》一样。Target down. There were more on the level above. We need to get up there.
皮炎怎么都不掉子弹的、啊？We should clear the second floor. 我只剩15发了呢。如果玩家的枪法差一点的话，那我是不是一定要在地下那边捡枪，捡一把打一把了 ？Everything to your liking thus far? Quite. Just another ordinary London morning. Indeed. Although I do hope that was only the beginning. 干嘛？渴望战斗吗？这电梯怎么没有音乐的啊 ？Ladies first. 看，人家都已经受伤了，你还叫他走前面 ？Quiet. 把他当成肉盾就对了。Right. You think we'll get to shoot a few of them rich folk? Huh? Dining room. 可以直接打吗 ？Say no more. 过来。够屌！净空二楼，哦，是有潜行因素的啦。我如果接近他 ，What the fuck？不被发现的话，是可以直接把他干掉啊！哎，中了！Room clear！ 啊，这个动作让我想到，你们知道以前哦，很久之前有一种大型机台，它是侦测你投币的人的范围，站在前面，然后拿一把手枪往那个荧幕里面射击。然后是模拟真实的动作，你的人要闪子弹的话，就是你的整个人啊要往下蹲，要往左右移。有人玩过这个大型机台吗？我觉得那个我已经忘记那个大型机台的名字了，不过我深深记得。我觉得那个游戏真的太棒，超好玩。各种回忆啊。死了！哦 ，escaping， 那是一个慢动作时间是什么 ？L1 哦哦，白金之星就对了，大家都要当白金之星。剂量比较满的时候，我就可以用那个什么什么漆黑之眼哦。Enemy down。挂了吧，子弹会自己补哎、欸，是说我只要走过就会捡起来吗 ？You two, you two, downstairs. There are civilians who need your assistance. Yes, sir. 新宿二十四小时 ，sir 是吗？不知道。哈哈哈。You're joking. 他还在泡妞。那是我们的队友之一，对不对 ？There's a single woman in this city he won't try to seduce. It's your problem now. Do try not to lag behind. Lafayette. Ah. 哦，就是他嘛。This lady requires my attention. Marquis. 怪不得他一开始没有对我开枪啊。我们原本都是队友啊。I assure you, Mademoiselle, that only the vow of fidelity prevents me from accepting your invitation. You mustn't leave now. Unfortunately, my lady, my duty compels me elsewhere. 好像很舍不得这样子。干够了。